Mae yna fwy I fywyd na lle da chi'n dod o, pwy d'ych bobl neu lle da chi'n byw. Mae antur di bod yn rhan helaeth o mywyd I. Oedd yn antur gyntaf pan o'n i'n llai na 2 yn cael y mabwysiadu I bentra bach ganol Ynys Môn I deulu gwyn. Erbyn hyn, dwi'n ddarlithydd ac yn hyfforddwr yn darlithio mewn coleg lleol. A dwi wedi bod yn lwcus iawn yn amser I gallu mynd â plant o Gymru a grwpiau rownd y byd I weld sut mae pobl eraill yn byw. O dde America I Asia, ond lle dwi'n teimlo mwyaf cyfarwydd ydy y cyfandir o Affrica. Ond lle fyswn I licio mynd â chi heddiw di I Madagascar. Mae'r gân yna yn codi'n nghalon I bob tro dwi'n gwrando arni. Mae'n un o'r pethau sy'n atgoffa fi o'n tripiau. A oedd y drip yna I Madagascar efo ysgol Glan Clwyd. Ac oedden ni'n helpu allan efo'r pobl Safi Miniri sydd yn byw ar wahân I bawb arall yn Madagascar efo iaith ei hun. Lle sa chi'n gallu meddwl fod i'n 6:00 a dechrau nosi'n gyflym. Ac oedd o'n gadael ni fatha ymwelwyr cael siawns I gerdded a crwydro drwy'r pentra. Ac yn y cefndir oedden ni'n clywed y gân ma. A nath o'n denu ni fatha gwledd i'n clystia. Denu ni i'r building reit fras efo rw 20 o blant yn canu. A jyst yn atgoffa fi o fod yn hogyn bach yng Nghymru yn mynd drwy'r steddfoda practisio efo'r ysgolion. A jyst dod I ddangos yn yr un modd maen nhw yn cadw I iaith, I chwedlau, I hanes a'i bywyda efo'i caneuon. Jyst yr un peth a dyn ni'n neud yng Nghymru. A mae o'n reit rhyfedd na bob man dwi'n mynd, mae yna rhyw fath o debygrwydd rhwng lle dwi'n mynd ag adra.